on üks termos täis teed ka veel pool liitrit. Selle ma tegin õigesti hommikul. Näis, kuidas see öö tuleb siin, et kui siin läheb veel alla poole, siis tuleb jälle kaitseväge äkki meelde. Jah, tuleb meelde, et igasugune nostalgia hävib kiiresti. Peale pool. Kuhugi sinna suunda igatahes. No vähem. Ja siis võtame selle need kased või mis seal paistavad. Seal. Valge kask. Ja. Võtame selle lennuke järgi. Ah, okei. Kus see maapind käib siin? See on see asi, mida sa ei saa Viru rabas. Näed mööda laud teed. 200 inimesega. Laupäevasel päeval. Jah, laupäevasel päeval. Ühe ilusa ilma puhul tulnud välja. Tõmme, kus oled juba kuski tundra. Sel läheb tegelikult kuski ilma. Ja nea minek, ikka suht lumine. No meil on tegelikult paar varianti, kas me lähme mööda raba avaramast või paneme siit mööda seda võssi piiri suht pikalt. Me ei tea, kumb me eelistame. Aga ragistame siit metsast läbi, mis ikka. Valget on 3 tundi veel. Pitame siis. Tavai. Kuskilt väga kaugelt otsima, et kust me ületada saame. Tavai, paneme edasi. Saapa jälle, et see on keegi jaht ilmselt pidanud. Ole. Sul oleks sellise ilmaga valik kots jäässe. Võis üllata tegelikult.
siin päris külm. Et siit hoiame edasi otse põhja või mõtleme? Vaate, me oleme siin enne, alles selle alguses. Et, natukene loodesse siis. Võime täitsa hoida loodesse, panna läbi selle metsa. Jõuame siis selle nuki peale ja siis siit võtame suuna üle raba alla kändikule. Võite rääkida, mis tegevus on ka. Võtsime ööbimiskohta. Nagu pildilt võib näha, siis me peame sigadega seda jagama. Hommikuks võibki saada teitsi lund. Jah. Võime olla lume alla mattunud. Kui korralik padukas. Tuleb ühkrat. Teete päris äge ka. Sellise sabinaga minu arust mõnus magada. Pain praegu paksude kinnastega kotti kokku ja poole peal, siis mõtlesin, et tegelikult ma peaks selle kinda kindlasti ära võtma praegu, aga okei, ma olen juba nii kaugel, siis ma pusin edasi. Ja siis nüüd vaatan, et kaamera silm vaatas mind, see oli siis. Miks ma komitsin seal nii väga? Miks ma nii kaua komitsisid? Jah. Mul on siis veepauna voolik on jäässe läinud ja proovin seda põues soojendada. Nüüd ei saa pärast juua. Panen ta põue. Ootame, kuni tuleb väike veenirin ja siis peaks olema juba üles soojennud ilusti. Nii jääs. Kullut teha kaadel. Ehkki nii on. Oi näed, siit oleks ka saanud ühte puud valmiski lõigatud. Saksama edasi tund.
Eriti jah. Nii valge pole olnud juba kuid. Ei jõua järgi, Linnus pääs üks tempo käest ära praegu. Liigume edasi, nüüd saame veel mööda raba tatsata umbes 3 kilti, kui mitte rohkem isegi natuke. Päris ilus ilm, väike paistab. On, on. Siin peab ettevaadlik olema, et nüüd jalgi ette vaadata. Jah, kahel juba on tulnud. Kahel on nagu pisut sisse käinud. Et... Tuli sul üle ära ka või? Hästi natukene siit. On nagu pükstest näha, et siia maani tuli, oli vesi. Kuidas see hea oli? Suhteliselt tugev. Aga natukene kraksus ikka. Kahtlane. Kahtlane. Rohkem ei tee. Ta on mingi hea, mingi kõrgema kuuse. Ma näen ühte, mis seal torkub. Ma näen ka. Ma arvan, et see on sama. Võtame sinna peale. Oh. Varsti peaks autot paistma, enne. Ja siit tegelikult tahab see Loosalu raba matkarada muusult. Päris palju inimesi tegelikult see raba peal hetkel. Me lihtsalt tulime nii suvalisest kohast. No, me tulime sellise koha pealt, kus me plaanisime tulla. Eile me läksime sealt ühelt poolt neid laukaid ja täna siis teiselt poolt. Piisid! Sulekas on kõige parem asja, mida praegu selgema on pärast seda higistamist hetkel. Kuule aga tai? Kuule, taiks. Kodusõit, jah? Jah, turvalist teed teile. Yeah. Ja siis järgmine matk on, jah? Detsembris vist ei tee, on, jah? Jah, aga jaanuarist sa võiks ju panna. Detsembris jah, ongi. Jah, ja jaanuarist, ai. Ai.